I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip i danas ću vam pokažem neke igrice za slabije računare. Pa da krenemo. Prva igrica Counter Strike 1.6, znači igrica pucačina. Nema potrebe da ništa pričam, svi ste igrali. Counter Strike Source, isti princip, samo malo je drugačiji od Counter Strike 1.6. Street Racing Syndicate, igrica koja nije toliko popularna, a veoma je dobra za te godine, znači trke su u pitanju kao što je u naslovu. Preporučujem ono s obzirom da nije popularna. Onda idemo na GTA San Andreas, znači igricu koju ste verovatno svi igrali koji gledate ovaj klip. PS4, fudbal, nema šta tu da se kaže više, osim da grafika je malo zastarela, ali za 2004. godinu ne može bolje. Pro Evolution Soccer 5 ili PS5, znači isto kao i PS4, samo je malo bolje. Znači ono solidno. PS6, ono dobra igrica, bolje i od PS4 i od PS5, po meni PS koji sam najviše igrao. Najbolji je PS za te godine. Onda idemo opet na trke. Need for Speed Underground 2 je u pitanju, znači buđite kola, idete po gradu, tražite trke i tako. Onda idemo na GTA Vice City, to je moja omiljena igrica koju sam najviše igrao. Prešao sam je milion puta, znači igrica je neponomljiva. Onda idemo na Microsoftov Age of Empires, znači igrica strategija. Šta više se kaže, krećete od kamenog doba i završavate sa starom Grčkom, legionarima i ono tako. I to bi bilo sve.